Районсенче ӗҫ хӗрсе кӑна пырать пулсан, Чӑваш Ен тӗп хулинче юсанӑ ҫулсен пахалӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Кунта 81 ҫул сыпӑкне йӗркене кӗртнӗ. Пӗтӗмӗшле ҫул тӑршшӗ 85 ҫухрӑм ытла. Ку юсав ӗҫӗсене те «Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем» наци проекчӗпе пурнӑҫа кӗртнӗ. Юсанӑ ҫулсене ҫиелтен пӑхсан куҫ савӑнать. Анлӑ та такӑр. Анчах тимлӗрех тинкерсен кӑлтӑксем те сахал мар иккен. Пӗр вырӑнта тротуарсем палӑртнӑ виҫерен самай ҫӳллӗрех. Тепӗр тӗлте вара машинӑсем ҫӳрекен асфальтпа пӗр тан. Кӳмепе ҫӳрекенсемшӗн тротуар ҫӳллӗшӗ питех те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Вӗсене ытти ҫулпа та тӗрӗс сыпӑнтармалла. Ҫак йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем час-час тӗл пулнине палӑртаҫҫӗ тӗрӗслекенсем. Ҫумӑр ҫусан урама кӗме те ҫук. Ҫул сарлакӑшӗпех шыв юхать. Сӑлтавӗ – шыв юхмалли валаксем ҫукки. Юсав ӗҫӗсем ирттернӗ подрядчик ҫакна шута илмелле пулнӑ паллах. Халӗ ҫак ҫитменлӗхе унӑн ирӗксӗрех хӑй шучӗпе пӗтермелле. Тин ҫеҫ юсанӑ ҫул ҫинче хальлӗхе паллӑсем ҫук-ха. Вӗсене ҫул тӳрӗлӗхне тата пахалӑхне тӗрӗслесен кӑна ӳкерӗҫ. Тукташ урамӗнче подрядчик «Автодор» ҫак урама юсаса ҫӗнетрӗ. Ку урама пӗр уйӑх хушшинче вӑл юсаса ҫӗнетрӗ. Объекта пӗрремӗш июньте пӗтермелле пулнӑ. Подрядчик вӑхӑтра ӗҫсене туса пӗтернӗ. Пахалӑхӗпе пирӗн заказчик енчен ыйтусем ҫуккӑ. Подрядчик вӑхӑтра йӗркеллӗ технологине пӑхӑнса туса пӗтернӗ. Ҫул ҫинчи асфальта ҫӗнӗ стандартсене пӑхӑнса сараҫҫӗ. Вӑл малтанхинчен чылай ҫирӗпрех-мӗн. Ҫулсен пахалӑхне тӗрӗслеме халӑх фрончӗн хастарӗсем те хутшӑнчӗҫ. Ҫулне заказ паракан заказчик, ҫулне юсакан подрядчик тетпӗр. Ҫавсем мӗнле пӗр-пӗрле ӗҫлеҫҫӗ. Ӗҫсем иртнӗ вӑхӑтра строительный контроль мӗнле пӑхса тӑрать, тинкерсе пӑхать. Ҫавсене эпир вӗсем мӗнле ӗҫленине пӑхса тӑратпӑр. Пӗчӗк кӑлтӑксем кӑна пулсан та ҫула хута яма юрамасть. Ӑна тивӗҫлӗ шая ҫитерме подрядчиксен хӑйсен укҫи-тенкине кӑларса хума тивет. Чӑн та, ҫакнашкал тӗслӗх сайра тӗл пулать. Юсанӑ ҫулсен пысӑк пайӗн пахалӑхӗ ҫӳллӗ шайра. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Трофимова, Игорь Зверев.